Ambuge ibwega nontu bwa ntuku injega iria Mwathani Murungu atwete ndene ya Weru Bwetu TV, atuma atwa ntuku injega ya gutuma tumucokere nkatho na kinya tumba kwarania kiugo kia Mwathani Murungu. Ndina kuguru gukwingi kwithirwa Mwathani Murungu athithitie untu bunene mono na areta weru bwawe ndene ya itura rietu ria Miru, na inkwigua ngikena nontu Mwathani Murungu ena nkoro inyingi etete kuringithia kuuma igita riri. Ambuge maritwa jakwa mbitawa Reverend James Kinyua wa kanisa ya KAG kana Kenya Assemblies of God, na ntumairia rutere rwa Kathera. Narua ndienda kwaria nteto cia Mwathani Murungu, iria ikauma ndene ya ibuku ria Anene ya 2, kwambiria 2 na mustari jwa 19, na ndienda kwaria mantu ja kwimenya na kumenya kinya antu aria ukaraga. Na nkathoma ruteto rwa Mwathani Murungu na njira ya ukui, na tucoke twarie kirundu Mwathani Murungu etwarairia. Nkathoma. Nabo antu ba ntuura iu bareera Elisha atiri, "Twakwerenca, tega antu aja, tega antu aja ntuurene iji ati ni aega mono, o ta uria gwe mwathi wetu ucionera. No ri, ruuji rwa antu aja ni ruthuku, o na muthetu jwa aja jutiumaga gantu." Nawe arauga atiri, "Ndetereni kanyongu gakatheru, na bugekire chumbi ndene yako." Nabo baramwikira. 21. Nawe araumagara, areeta kithimene kia ruuji, aragera chumbi ndene yakio. Arauga atiri, "Mwathani auga uju, atiri, ndikutheria ruuji ruu. Kuuma nandi rutikorocoka kuuraga gintu kinya kiriku, kana rutuma ndithia iciara biuno." Aturombeni. Baba umwega na umutheru, Mwathani wetu, itugucugire nkatho tukatharia mariitwa riaku ntuku iji ya naarua, Mwathani Murungu utwete, niuntu bwa kiugo giaku, na niuntu kinya bwa nkoro cietu, na niuntu bwa mathogani jetu, Mwathani o kiao. Itukwira ibwega niuntu bwa thiria iria Baba umwega wikirite ndene ya nkoro cietu na ndene ya miiri yetu. Mwathani, mbitite kwaria ruteto rwaku, ni nthumba yaku, Mwathani o kiao, nkiararia aturi betu bonthe kana akari betu bonthe ma Miru, Mwathani, babategete ndene ya Weru TV, Mwathani o kiao, ndaromba ukabaringithie, bari o antu aria bari bonthe, Mwathani o kiao, baria be ngugine ciao, na baria, Mwathani Murungu, betite kinya kuthithia mantu jamanene Baba umwega ndene ya uturo bwao. Mwathani Jesu Kristo, uriunge wite ukaborie baria bajitue, uriunge, Mwathani Murungu, ukonokie nkoro ciao, nontu gwe ni ugwe wagirite. Ndaromba jaja makai ndene ya Jesu Kristo, ndikuromba na ndacokia nkatho. Ambugi ibwega niuntu bwa ntuku ya naarua, na niuntu bwa ruteto ruu twarikia kuruthoma. Ndauga uja uria ndambiria mwambirio, ndauga atiri, tukaria mantu ja kwimenya na kumenya antu aria batwi twingwa tuturaga. Bibilia iriuga bwega, iriuga atiri, igita riria Elisha, Elija, Mwathani Murungu abangire kumujukia, nari na nthumba ewe yetawa Elisha. Na Bibilia ikauga bwega, Elisha arathingatana na mwathi wawe jawe Elijah. Na agwita riria Murungu ajukirie Elija, aramwitithia iguru. Bibilia ikauga bwega, ikauga atiri, ikauga Elisha naiririririe kwona gintu kana kwona double power kana inya ingi kwongerwa inya mainda jairi jeria mwathi wayo ari nayo. Bibilia ikauga bwega, riria Elija erite arajukua, araitithua. Elisha nonere mwathi wawe akujukua na agwitithua na arakamia kaju kawe, aretana, arauga, "Mwathi wakwa, ukorirwe iuni." Na riria etanire, Bibilia ikauga bwega, ikwi nguo yagwire ya Elija iragwa, na Elisha nawe arajukia na arambiria umitumira. Bibilia ikauga bwega, itura riria ria Jeriko ikwari na antu babaingi, na ikwari kinya na atana ba iroria, batura bandamenete na antu baba Mwathani Murungu. Bibilia ikauga bwega, riria bonere muntu uju wetawa Elisha, ibamwona na bona ene inya ingi injeru ndene ya uturo bwawe, na kinya barona uturo bwawe ibugarukite. Tegera itura ria Jeriko. Jeriko yari nthiguru inthongi mono, na nthiguru yatharimi Mwathani Murungu, nthiguru yaaki miakire ingi ya mwanya, nthiguru yari na kinya uthongi bwa mithemba yonthe. Lakini no kwari na gintu kimwe aki ndene ya nthiguru iria. Gintu kiria kiari ku gitabakenagia, na gintu kiria yaani giatuma nkoro ciao cinyirika, na baethirwa bena mathugani jamaingi na kuthangika gukwingi. Bibilia ikauga bwega, ikauga atiri, ndene ya itura riria ria Jeriko, kwari na ruuji, na ruuji ruria rutanyuikaga nontu irwari na mugiro, kana irwari na uthuku. Riria ng'ombe cieta cianyua, Bibilia ikaubwega kana nyomoo ndithia cianyua, iciagiaga biuno, kana ikagia biana na bitina inya, kana igaciara into bitina inya ndene ya miiri yacio. Bibilia ikaubwega na baria bonthe banyunya ruuji ruru abakujaga. Tega wone bwega antu baria ba itura riria ibakarite Jeriko, na berewa Jeriko uria iturite na uria itura ikari, na boona mithangiko ya Jeriko ni iriku. Narua ndikwira, menya antu au uturite, i kirundu kiriku kithagwa gikiathana antu au. Ngugine iu eku uturite ukirita, nubatere kwithwa ukimenyaga i kirundu giriku kiu giturite kwathana iguru ria ngugi iu. Uturone bwaku buu uturite, nubati kwithwa ukimenyaga i kirundu giku kithairwa gigukaririte. Bibilia iriuga bwega kirundu kiria kiari antu aria ruujine ruria kiari kirundu gia kwita, gia uciara biuno, kiari kirundu gia kuuraga, gia utuma antu bakua. Na Bibilia ikuuga bwega antu baria bakari nthiguru baramenya mantu jaa, na baramenya iguru ria ruuji ruru, baramenya kiria gigutuma thina yonekana ndene ya itura riria, baramenya gintu kiria gigutuma batura kuthangika ndene kinya ya uturo bwao. Bibilia ikaubwega barera Elisha atiri, "Elisha, nthiguru iji yetu ni nthongi mono, o ja uria wengwa mwathi wakwa ukumiona na metho jaku. Nthiguru iji yetu ni aki miakire ingi ya mwanya mono, o uria wengwa ukwona na metho jaku. Indi ndene ya nthiguru iji tutithwa twina gikeno. Ndene ya nthiguru iji ng'ombe cietu iticiaraga. Ndene ya nthiguru iji tutionaga nciara kuumania na kinya urimi bwetu buria turimaga. Gitumi niki? Ikwithwa ruuji ruria rwi ndene ya nthiguru iji i ruuji rutina mucemo na i ruuji rwina uthuku." Bibilia ikaubwega igita riu, nthumba imwe ya Murungu irera antu atiri, "Nthieni bundetere cumbi." Na antu baria bareta baragiraga gacumbi, bararetera Elisha. Na igita riria bamuretere, Elisha arajukia, aratharima cumbi iria mbere ya metho ja Mwathani Murungu. Njarene cia nthumba ya Mwathani Murungu kuri na inya yonekanaga ndene njara ciawe. Kigutamuka, kirumerwa, nthumba cia Mwathani Murungu irutamukaga inya ingi ya mwanya. Bibilia ikauga bwega, ikauga atiri, igita riu Elisha akutharima cumbi iria, araumagara oome, areta mwanka kithimene kiria. Bibilia ikauga bwega, areta aratonyithia, aragera cumbi ruujine ruria, na ruuji ruragira. Haleluya! Ruuji ruragira, na antu nabo barambiria kurunyua. Na ni atia nkwenda gukwira atia ntuku iji ya narua, muthikiri wakwa? Ndikwira atiri, ndikwira, ndene ya uturo bwaku kwina ruuji rwithiritwe rutina mucemo ndene ya uturo bwaku. Uturaa kwanga ugicwaga ngugi, lakini gwi kirundu giature ukaririte. Uturaa ugicwaga kinya kutharimwa, lakini gwi kirundu nakio gituraa gikuthingatite. Riria Murungu akwenda gukutharima, ukeja kwithwa nagwire utiukinyira itharimo biaku. Igita riria ukwenda Murungu agukiria, withirwa uri wenda kwithwa wi mutumiria, withirwa urenda kwithwa wi mwini, withirwa urenda kwithwa wi murombi, igita riu kirundu kia uthao gikethwa ki ndene yaku. Ndienda gukwira atia ntuku ya narua? Ndienda gukwira atiri, ruu i ruuji rwina mucemo, rutina mucemo, ruuji rukureta thina ndene ya uturo bwaku. Ita wire Mwathani Murungu, ita na ki Mwathani Murungu umwire atiri, "Mwathani, garura uturo bwakwa. Mwathani, theria njira ciakwa. Mwathani, itania na uuni. Mwathani, mbonokia wonokio bungi bubweru." Nao Mwathani Murungu akathithia mantu jamega na ja uthongi ndene ya uturo bwaku. Ukeyoteka ndene ibuku ria Anene ya ijiri, 7 verse 3 na 6. Ukambiria ukathoma au, ukethira antu batura bakwirwa bari ba mutigiri, antu bana. Bibilia iriuga bwega, antu baria bo bana bari antu ba mutigiri, na bari antu batetikirite ndene ya itura riao. Bibilia ikauga bwega, iturene riu, antu bakagwatwa mutigiri abaumagaragua kaja. Bibilia ikauga antu baba bana ibaumagarirue oome ya ntura. Na riria baumagarirue oome ya ntura, mutegeri wa weru bwetu, ndikwira, riria baumagarirue na barekwa antu aria, ibakaria bakithuganairia, borie, "Twijite gukara antu aja? Twatura aja uju, tugakua. Nontu nturene yetu natu kwina mpara. Twacoka no tugakua. Rutere rurungi antu betu bario, na tweta kibo na bagaturaga." Barakira, baraicokera bongwa, baraimenya antu au bakarite ti antu aega, nontu kinya batura o bagakua. Baramua, barauga atiri, "Nandi ni kaaba turege gucoka iturene rietu, ni kaaba turege gukara antu aja, indi tumatuke kiri antu betu, nontu twete kiri antu betu, Benda gutwika, benda guturekera, kana benda ututethia, bagatutethia. Na benda uturaga, baturage. Bibilia ikaubwa yale bajukirie itagaria ria witikio na kugita igamba, barokira antu aria bareta Samaria, barete ki antu bao. Bibilia ikaubwa riria bakinyire, bakwiririe, Murungu neekire maguru jao inya ingi na murumo jungi jumunene mono. Riria antu bao baigirwe murugurumo juju, Bibilia ikaubwega antu bao baramenya njeci ya Samaria niijite nandi kwija kubathiria, baramatuka bonthe. Ndienda ukwira atia ntuku enarua, mwendwa, riria ukaimenya, na umenye antu au uturite uria kuthaukari, ugu wengwa ucierewe, na werewe uturo bwaku, werewe yo yongwa imbi iguchumburaga, na wimenye bwega buru. Mwathani Murungu au ni akejira. Inkwona Murungu etire kutharima gwe utegete na metho jaku ndene ya TV iji. Inkwona Mwathani Murungu netite kurugura uturo bwaku. Inkwona Mwathani Murungu netite ukutharima na gugukiria, nontu gwe ukwimenya. Kwou, na uu ni Mwathani Murungu akwenda kuthithia mantu jameru ndene ya uturo bwaku. Uturo ukariri mirimo, uturo uthangikite, uturo winyirikite, uturo ugicwaga ngugi utimiona, indi narua itikia Murungu aki, uge aja uju uturone bwa thina, ntitura, uturone bwa gucumbuka, ntitura, ndakara ya nkenderea kuthangika. Indi ndauma ndamatukira anthu bakwa, Murungu omba umbigirwe kiao, agantethia. Mwendwa wakwa, matukira Mwathani Murungu, nwe wina utethio bwaku, nwe wina thiri eku, nwe wina kworania gwaku, nwe wina ngugi yaku, nwe wina mwekuru oku, nwe wina mukuru oku, nontu utungi womba kumatuka untu ukwingi gucwa utethio, ugeta kwaga, ugeta kwa irori bia urongo, ugeta kwa arogi, lakini utiona utethio. Matukira Mwathani Murungu, nawe agakwa utethio. Nandi nkwenda ukwira atiri, gwe mutegeri wakwa, ukarite untegerete, ndiuga Murungu akutharime, akuthithie mantu jamanene, akurugurire njira ciaku, agukirie, nontu nwe umbaga. Na nandi nkwenda kuromba na ugwe, gwe ukarite antu au, winyirikite, uturite mithangikone, wina murimo wa cancer, wina murimo jwa ukimwi, wina murimo jwa jwiri ju wita ugetere nja, narua itikia ki Mwathani Murungu, nao Mwathani Murungu agakworia. Imbonete Murungu akithaura antu bena nthu, imbonete Murungu akioria antu bena mirimo iminene. Nago wetikia aki, mutegeri wakwa, ndi wetikia aki, wire Mwathani Murungu, igwe Mwathani nkwenda. Right now, nandi thaa iji, Murungu nete kuthithia mantu amega. Ndienda kuromba na ugwe. Ukeja kwithirwa womba kuringithia TV yaku, ndiromba umiringithie uria au uri, kana ukirie njara ciaku na ucoke uringithie antu aria ukua kwina thina, na ngakurombera. Na tukaromba. Baba munene no mutheru ndene ritwa ria Jesu Kristo, ingucokeria nkatho na ngokiria ritwa riaku nkaritharima. Ibwega Mwathani Murungu nontu bwa mutegeri wa weru bwetu. Ingucokeria nkatho Mwathani o kiao nontu nu mwene ari o au ari Kristo mwega. Uju ukarite nthiguru gitine kiao Mwathani o kiao. Ndari kitharimo giaku gia kworia Murungu umunene. Ndari bao mirango ikuruguka kwa ngugi kwa aana bao Mwathani o kiao. Ndari Mwathani Murungu ukirirua na kurugurira mirango yawe. Gintu kionthe kiria gituraa bao mwa kitheki kiao Mwathani o kiao, bamwe bathekeri miunda yao, bangi bathekerwa ngugi ciao, bangi bathekerwa ekuru bao batura gucumbuka igita rionthe. Narua ndi ubathaurithia ndene ritwa ria Jesu Kristo. Ndarie kuthaurwa nandi kwao ndene ritwa ria Jesu Kristo. Kuuma narua uti nkoma, guti ithaga riukiritue, yutate na mutegeri uju, Mwathani Murungu rigafaulu ndene ya uturo bwawe. Ndene ritwa ria Jesu Kristo, ndikuromba na gwitikia. Nagwe ukarite nthiguru au na ukue ruteto ruru rwa Mwathani Murungu. Na nukuuga ndene ya uturo bwaku, no ugite igamba ugetikira Jesu Kristo akamwonokia na mukuri wa uturo bwaku. Ndi ndenda ucokerie nyuma yakwa. Uga, Mwathani Murungu, ndene ritwa ria Jesu Kristo, ndikwija kiri ugwe, undekerere mariakwa, wangure riitwa riakwa iukune ria gikuu, waandike riitwa riakwa iukune ria mwoyo. Kuuma narua iji, ndikwonoka na ndigwitikia. Uga amen. Alafu nandi muthikiri wakwa ndikwira atiri, wauma au, thura kanisa eku iria ugeeta, na Mwathani Murungu agakutharima akakuthithia mantu amega. Nkwenda gucokeria nkatho gwe mutegeri wa Weru TV. Nkatho nkiuga ibwega niuntu bwa ruteto ruu uroruthikira. Ndiuga Mwathani Murungu ete na mbere akiutharima na akithithia mantu jamanene ndene ya uturo bwaku, na kinya akwaramirie njira ciaku cionthe. Ukeja uteka ndene ya ibuku ria Mariko, Bibilia ni yaragia mantu ja muntu wetawa Patimayo. Patimayo, tukwaria mantu jamaingi mono na twauga uria ubati kwerewa antu au ukaraga. Patimayo naakarite antu amwe miaka imingi mono ari mutumumu. na agituura kuthangika na akiromba antu. Antu kinya bamuthithagia matharau, na bangi kinya bakamuruma, na kinya bamwikaa rutere rwa barabara. Bibilia iruga bwega ikauga atiri, igiita riria Batimayo naigirue kaju ka antu babaingi beetaga bakiugaga, bakinaira Jesu, na akaigua bakiuga, "Jesu uju nuria uringaga biama." Ndikwira atiri, ndikwira, riria arikirie kwigua mantu jaja, na arikane na icokere ona we atiturite antu aega, na atiturite na gikeno ndene nkoro ewe, atiturite ekenairaga kurombaromba. Na agitire igamba, auga, "Jesu uju ntuura kwigua, Jesu uju uringaga kiama, naru no mwanka mwite mbigue kethira akanthithiria." Na nokiririe kaju, nokiririe kaju kawe, na arauga, "Jesu mutana wa Daudi, mbigirue kiao." Na riria aigirue kaju kawe, kwina antu babaingi bamukiririe, bamwira, "Kira, nontu utiumenya nuu ukurukite." Ndikwira atiri, ukamaka niuntu bwa antu baria bakeja gugukiria. Ukamaka niuntu baria bagakwira tiga kuromba na inya. Ukamaka niuntu bwa antu baria bagakwira tiga gutumiria. Rungama na utumirie buru, kinya ukeja kwithirwa nukwigua nkorone eku wina wendo kinya bukwina Mwathani Murungu. Ugaitaga ucimena, ugaitaga wona joka utiumba, ugaitaga wona joka kinya utina kithomo, ugaitaga wona joka utina utonga, utina utonga bukuma na into bia Mwathani Murungu. Batimayo ataitegere, Batimayo ataimenere, Batimayo gategere, na arauga, "Uuni inkwenda ukunurwa metho jakwa, ninkwenda gucoka kwona." Nakwa ndenda ukwira atiri, mutegeri wa Weru TV, ndikwira uju, ugakira antu no betho baragia against ndene iguru ria uturo bwaku nturene yenu. Antu bamba kwithirwa baragia against ngugine eku iria witaga, ugakira. Wamenya antu au uturite, na umenye ibao bau ukananagia nabo, weta Mwathani Murungu, Mwathani Murungu akothia mantu jamega. Narua gwe uturaa kwigua utina bata kinya gwita kanisene. Tiga kuthuria ndini. Ita kanisene nontu uti ndini kinya imwe ikona igeta iguru. Lakini nkoro ya muntu iria iririte, neethethurukanga, iu niyo igakinya mwoyone. Cinenkane ki Mwathani Murungu. Mwire Mwathani Murungu agutongerie. Ira Mwathani Murungu akugwate njara kiri untu bunthe buria utiumbaga. Kethira antu ba Basamaria bakarire antu aria, na bakara na ugua ndene nkoro ciao, bakara bakithugania bo, bagatura u batethekere o, barindi kwira o antu aria. Ukenda ukwira thinene eku, ukenda ukwira mithangikone eku, ukenda ukua na mbajo ciaku, nthi ucwe Mwathani Murungu. Wamba kwithirwa kinya nwaandikirwe, ita ukamame wetere. Tiga gutinda gwetera uri au uu. Nthi wite ki Mwathani Murungu, mwire Murungu, uu ndikwija kiri ugwe, nontu igwe utethio bwakwa. Ndikwija kiri ugwe, i ugwe ukamboria, ndikwija kiri ugwe, na ukathia mantu jamanene. Na ingwitikia ukatharimwa, na Murungu akathia mantu jamanene. Amen. Mungu akubariki.